Thoi lo oi ne nga tumi ha ne jor vang udet ke na. Ne hem a-oso do ni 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 lo hem kevangji lasi kachiri dun ti oi ne. Inver a-oso ta hai un-edet lo ti ne, nang si ne tidak ya. Ne hem osomar ta lo ti oi ne, hem keduk kesung alam ke ajat ta nangchinidunde lo. Nangkehang lo te nangkehang lo, iphu so-e so-e kamatha kesung. Mata lo, han chijor pen lo si hem chelang lo. Pinan ma ajat ta nangridun kethe. Oi ne ho lake nangsopo lo kali ma ho. Pai, tangka nang non ma. Norde lan lan vet ke ho. Jirpo atum pen jui dei. Arjudun non dak ong. Pare dun nanglang. Keng unji mene laso so dun nanglang. Laso so ke ajirpo atum pen hor kejun damlepo. O, si laso so aphan pakeng unpo ma. Chohoi lo neng, munthi ding ke. Ito vi he, si kasupari lang. Hem nangdukpiver nu puta. Nangkroikre. Ne, nangning dun ne, mo nasi ke nangchelar pithekji, ne bong ta ne. Tangka longlo ko, birthday chomang ho. Oh, atta, atta. Thole nang lason ke. Nangpai aphan chini so se ma. Tangka kehangdun loklok. Tangka hangdun loklok kejoi ke. An kejor ko-an keduk. Ja ho chelangdun tha. Ita oi laso so jo. Bang nangpare dun ta ahok lo, pai aphan diya chohangsi kimi sai klempipo. Hor kejun ejirpo atum along chelangdundelo. Ipai along dam nanglang lako. Pai, diya non, ephrang vang an ke ne lason klempilo. Lasi neta tangka vangji avarsai si choridunpo pai. Ne lopo therak rong te chitum me cholonglelo. Ansi arni si keme tovar mathapo ma pusi nangchonghongji lopo. Nangke ning arong lopo. Kardom. Video nanglangdun arat do-an aphan sitame, lasi han chojor chot pensi hemtun isi chepangreng-i dopik, lasi apai apo aphan aning paduk dera kimi atovar damlonang. Action. Buchon osa. Buchon alu. Nang sunang chining ma nang pa. Brush nang brush mari re. Ni air pun ke.